Omhono uwo ngasina besoin urinose ye madji ho mhono wahaho bo Mtrume Muhammad. Wo mhono mtukufu wo wakomeya mawe yavumbuwao Mngu, utowao madji wandru wano. Omhono mtukufu wakomeya kafu wavurizize makafiri, wasiuha wawabaze matso wapvira waroha watsuhuona. Omhono mtukufu wo waka ukomeya ye malaika wenike daika Djibrilu ne malaika wo mhono. Wo mhono mtukufu wo ngasina besoin urinose ye madji ye ntsu ya kiyama, urinose ye Kauthari, uri unose ye Haudhil Maurud, she isima sha madji waninkiwa, udje unoso wandru wahaho wahwandzao, eka wanwe madji yawo kwana uzingarwa ni nyora, pvo bangweni kiyama, ngasina besoin no mhono wahaho uwo bo Mtrume Muhammad. Ngasina besoin ne shifaa yahaho urishafii. Ngasina besoin urishafii, urintervenir. Ngasina besoin rizingare mhono wahaho uwo riubusu. Habibi, ngasina besoin mhono wahaho riuzingare djau, urinose madji, rizingare mhono wahaho djau rinwe madji, riuzingare mhono wahaho riubusu. Ngasina besoin ribusu wo uso wahaho. Ngasina besoin rishiye sauti yahaho, usome rikentsi mbepvoni rido ishiya, rido hwangaliya djau. Habibi Muhammad, ngasina besoin rishiye sauti yahaho udo soma, usome Ar-Rahman, usome Idha Waqa'at, usome Suratul Baqara. Ngasina besoin usome Yasin, ritsunguwe ze sura ne ze sura udo soma he sauti ndjema idjisao. Rikentsi djau rido hwangaliya ze sura zahaho. Rihutsengeleye rizingare mhono ribusu. Ngasina besoin rihuone mbepvoni, rihuone pvo bangweni kiyama urizingare urishafii. Uribaliye hata rindje mbepvoni si nawe. Rihutamaniye darasa ya leo. Ripartage nkado zindji rihutamaniye bo Mtrume Muhammad. Habibi, habibi al-qulubi Muhammad. Habibi al-qulubi Muhammad. Habibi. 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 Muhammad. Auredjei, ribakisha na dakika 4. Ribakisha na dakika 5. Ribakisha na dakika 4 au dakika 5. Min hunaka, harimwa ze 4 minutes zabaki au ze 5 minutes basi. Min hunaka, ngarirohao hula rakaya, حيث الحبيب المصطفى mahala ikao hakaya aungeye Mtrume Muhammad, rika humzuru owandru wahatru wahe Erdarasa, ngarirohao hula rakaya raka humzuru, rimlauliye Mtrume Muhammad. Min hunaka ila huna, riredjeyi hunu riliyo. Wama adraka ma huna, ingodjuwo ndahupvi riliyo. Huna madrasatu Muhammad, ngaso harimwa ye madrasa ya usomesa eza djana Mtrume Muhammad. Madrasa iparwao Erdarasa, inu nde ya mviyo yahe madrasa isomesao eza Mtrume Muhammad, yandzihwa oharimwa wo mlango wahe madrasa: إن الله وملائكته يصلون على النبي. Mnyezi Mngu na ye malaika wahahe wo uswaliya Mtrume. يا أيها الذين آمنوا, enyi wandru mwaamini Mnyezi Mngu na Mtrume, صلوا عليه وسلموا تسليما, na mumswaliye Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Baanda rasa raredjeyi hula madrasa isomesao eza Mtrume, ratiniya Mtrume GM, ramlauliya ramzuru, he mahaba yahatru si naye, ngarindjiyao harimwa ye hadisi ya pvili, ili ridjo umwambiyani enamna ya utowa ye masi, hauka ze minwiti zisangizo ho mwisizoni ngazihisao. Ye hadisi ya pvili baanda raroho harimwa ye hadisi al-Qudsiyul Jalil, ngaridjao oharimwa ye hadisi ya pvili, hadisi ya Mtrume Muhammad. Mtrume Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngurambiyo ukana: إن الله ليحمي عبده المؤمن، سبحان الله، كما يحمي بعضكم المؤمن من الدنيا وهو يحبه، كما تحمون مريضكم الطعام والشراب تخافون عليه. Hadisi ya Mtrume. Sahih. Ye hadisi ya pvili ridjo humnikani namna ya utowa ye masi. Ze 4 minutes zabaki. Mtrume ngurambiyo hadisi hamba ukana: إن الله, hakika Mnyezi Mngu, ليحمي عبده المؤمن من الدنيا وهو يحبه. Mnyezi Mngu ye uzililiya. Mnyezi Mngu ye udjuwa hazililiya e mdrumwa hahe ulo na imani, Mngu ya mwandzao, ye udjuwa hamzililiya ze neema za duniani. Ye udjuwa hamtabisha, hamzililiya ndrongo ya zandzao. Na Mngu ngudjuwa ka ngawe na besoin nizo. Subhanallah. Ngwandzo uhundre nyumba, Mngu ngudjuwa ka ngawe na besoin. Nawe uswali, we ufunga, Mngu ye udjuwa hauzililiya haka kahunike nyumba. Na pvala ngudjuwa kahunika, sha udjuwa haziya. Hurenge 1 an, 2 ans, 3 ans ya souffrance. Wola utsura Mngu, Mngu amnika direct. We uro Mngu, hauzililiya. Ngwandzo uzaye, huombo dua hata ngotso souffrir, huka hula usihula dja, kutsuhundra mwana. Na pvala Mngu nguhwandzo. Harida uzililiya. Za barindi. Tuliya wishe ba Mtrume ngwelezo. Ngwandzo ufanye msafara. Wende Misri wasome. Wende Marekani, wende dahupvini, wende Rusi. Ngowandzo. Utabika hata. Na pvala Mngu nguhwandzo. Yapvo Mngu ngunandzo dje? Yapvo ndjapoteya, kudjapoteya. Epvanu ngamina madhambi Mngu ngunadhibu? La, tsi madhambi. Hayi, sabu nkasukiri. Apvo Mngu nguhwandzo. Epvo zitsukiri? Naam. Mngu nguhwandzo. Ngunandzo. Uhi, tuliya wishe hadisi. Tuliya wishe mkani baraka. Ishe hadisi. إن الله, hakika Mnyezi Mngu, ليحمي عبده المؤمن من الدنيا وهو يحبه. Mtrume ngwelezo. Mnyezi Mngu ye uzililiya, ye udjuwa amzililiya ye mdrumwa wahahe, mu'min, ya muamini tsena ngena imani, وهو يحبه, na Mngu ngumwandzo. Hamzililiya amba mtsunika raha. Pvanu ngami mwanadamu na diabète, amwandzo nipvone, hende lapitali katsupvona. Tsifanya ze dua, tsifanya utso, raka tsubona. Mngu amba tsimzililiya randzi. Un an, 2 ans, 3 ans. Ana mi na AVC, tsende hula massage, dua, tsifanyiwa. Mngu amzililiya, raha ntsuni ko unono. Hafanya dua, hasunguwa, hafanya shidjabu, lapitali, raha ntsuni ko unono. Un an, 2 ans, 3 ans. Pvala ngudjo ka humnika. Pvala ngudjo ka humnika. Sha ye humzililiya randzi katsumnika. Za barinde. Mngu ngurinikoyo mfano hamba ndrini, كما تحمون مريضكم. Hama nde namna nyinyi wanadamu mko uzililiya shahula, مريضكم, owawade wahanyu, تخافون عليه. Hauka nganyi waharamu hambilwa tsile shahula yadjo upvona. Hambilwa utsimnike mba indru ghali, na wonge mwade azilwa ni dokteri mpaka ndopvo masihu. Pvaho ngo mwandzo roho, huzililiye mwana kudja mnika. Ya Allah. Ishiya hadisi ya Mtrume. Hamba كما تحمون مريضكم من الطعام والشراب. Hama nde namna nyi wanadamu. Ili welewe ndo utsidjo shanga, namnadje Mngu ngunandzo katsunika izo nandzao. Ishiya. Namnadje Mngu ngamswali Mngu katsunika, wala katsuswali hatsonikiwa. Mlawe. Mngu katsina dja naye, mlawe. Ika hali kadja, mlawe. Ola sangamiya hapoteya. We Mngu nguhandzo. Eka mwade wahaho kutsumwandza, udjo mrantsi yale yafe. Umrantsi, doktora amba utsile dja, utsile dja, umbula hali hafu. Uka kutsumwandza, umlawa, mlawe. Sha eka ngwandzo mwade wahaho, ngwandzo yale mhogo, wambilwa utsile mhogo raha. Naye sukari yendjeza ziya. Humzililiya, naye ngwandzo, na wende mwana, wende mdrumshe, wende mdzadze. Hadjusa indrini ngwa bomza, wambilwa utsile inu raha. Imarandze sukari idzube. Na bo ngomwandzo humzililiya. Nguhwandzo. Ngwandzo upvone. Ngwandzo uhundre baraka. Ngwandzo uhundre wo unono. Pvahe Mtrume Muhammad ngurambiyo ukana: إن الله, hakika Mnyezi Mungu, ليحمي, ye uzililiya, يحمي, ye uzililiya, uzililo ndo. عبده المؤمن, ye mdrumwa hahe ya amini. من الدنيا, hamzilila ze raha za duniani, ne ze besoin zahe yazitsaha duniani, Mngu udjo hamzilili. Hatso souffrir ya utsaha nyumba hata jamais. Na pvale jirani ye kaswali, ye kafungu, hadéposani kwa nyumba nne, hende ngu visite, direct. Yeye nge pvala ngutso swali no funga na uomba dua kadjanikiwa. Eba ntsirende. Mngu nguhwandzo. Hauka mwade hazilwa atsile mba hindru yadjo upvona. Hazilwa atsinwe djau yadjo upvona. Pvahe Mngu nguzililiyo pvo yahwandzao ili udjo upvona. Ndjo upvona ndri? Ngwandzo unike ndjema raha nizo. لا إله إلا الله. Ngwandzo yahupvanguliye madhambi wayafanya, randzi, nge yahunike. Apvo ngudjo kahunika. Ngwandzo randzi udo mmomba, ili yahusamihi. Ngwandzo udo mmomba, yahunike daraja. Ngwandzo ucontinue udo mvumbu Mnyezi Mungu ze tabu zinu, ili yahuheze daraja akhira. Mngu ngwandzo yahunike wo unono. Neka hasa unika direct apvasa c'est fini. Kuna hwendeleya na zila dua na zila ibada. Mngu ngudjuwa hadisi. Ukandza nyumba hwihundru. Yapvo basi, usauziya zila dua na zila swadaka waka utowa, usauziya direct. Ile hadisi, na Mngu ngwandzo ufanye randzi, yahupvanguliye zembi yahuheze daraja. Pvanu juzi tsitowa swadaka bo fundi raha ndja undra kabuli, badi Mngu ngudjuo, raha kadjahunika. Mngu ngudjuo. Ngwako ngwandzo urudi ufanye ndjema tsena. Ngwandzo urudi utowe swadaka tsena. Yende udjuo, bo fundi mi tsitowa swadaka, fulani atowa nkado ndzima hakubaliwa, mi tsitowa trois fois ndja kubaliwa, badi Mngu ngudjuo, badi ngudjuo, ka mdru djuwa haka mwade, wonde mwana, wonde mdrumshe, wonde mwandzani, humzilile shahula, na yenge mwade, hauka hwambilwa utsimnike ni dokteri, Mngu ngudjo ka ngotsaho hutowa swadaka, harudi hamba, raha, hauka ngwandzo urudi ufanye tsena, ili yaupvangule madhambi. Ngwandzo urudi umvumbuwe tsena, yauheze daraja ohahe, ko hadjibiwa neze ndjema ufanyao. Ngwandzo yauheze daraja, ngwandzo yahupvanguliye madhambi, ngwandzo yahutukuze, ngwandzo yahunike ndjema raha nizo wahamba. Eka nguhuniko yahwendjezeze double na triple, Wola kahundru direct, sha wewe ngodo djo ya unike zindji nkado ndzima, ibaye zila zapvira, okudweshiya. Hahelewa ne Lailatul Qadr, okudwesha iyo. Dje, haka harimwa tabu hata, basi wakati Mngu yaka humnika, hamnika. Kudwesha iyo. Haka harimwa souffrance hata, sho wakati Mngu yamnika, hamnika. Hakandza afanye msafara kaudjakiri hata, sho wakati yahundra. Ukiri na sheo na utukufu na djahi na mali. Awi. Fulani hakandza afanye msafara kaudjakiri, 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, djindji kaudjakiri, hafanya hata latsa mapesa hata kaudjakiri. Sho wakati msafara Mngu yaka humninkao. Hamninkao na mali. Hamninkao na sheo. Hamninkao na utukufu. Hamninkao na Mngu nguniko, nguniko. Ya Allah, Allah. Ya salam, ya salam. Wallahi al-azim. Ya Allah. Fulani haka mwade hata, hata bi hata. Sha pvo yapvona pvono. Harende, hata wana wahundru neema na djau. Haka mwade yapvo asufre pvo ntsi yapvo haumbo dua afanya djau hata towa swadaka hata. Sha pvo yapvona. Basi na kutsumrambuwa. Dje, mbiyo, ze mbiyo. Nge hama mna mwana mtiti. Wallahi uzisa ngodjo mbila. Fulani apvono. Harende, nge hama kadja, nge hama mwana mtiti. Na pvala fulani apvono toujours nge mwatiye, hanikwa direct. Wewe ngoro Mngu, kudja pvona raha, 1 an, 2 ans, 3 ans. Basi wakati Mngu unika, uyo tso unika. Eka Mngu hasa nguniko, hauka pvala ngwandzo ya uhose, ya uheze, daraja, na utukufu, pvaho kutsoelewa, pvanu Mngu tsiwombo hata, yo nde problème yaho wanadamu watso, amino, pvanu tsiwombo hata ntsundra djawabu. Oh là là, tuwa, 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 tuwa. Pvanu tsiwombo hata ntsundra, yahambia ka kotsundra djawabu ndo, ko Mwenyezi Mngu nguhwandzo, hauzililiye shahula ne madjutsi, ne pvo ulo mwade, ngwandzo ya uhose, ya uhose. Ya unike unono, ya ulekeze, ya utukuze. Nge ya hunike, tule babu kutsuka hunika. Sha ngu huhoso ya upange randzi, hauka nguhwandzo. Sha wola tso mwandza hamnika, mlawe iho ende iho safu. Allah. Ya salama, ya salam. الله أكبر. الله أكبر الجليل. سبحان الله. Namwambe جل جلال الله الملك القدير. Mwambe الله أكبر. سبحان الله. Allah. Mwenyezi Mungu mbole. Mungu mbole, wallahi Mungu mbole. Uzisa wendji wadjo uhambia uka bo fundi tsika harimwa souffrance. Mwenyezi Mungu woyi mhuu. Enamna niliyo apvasa bo fundi tsika hule, wallahi al-azim. Uzisa wendji wadjo uhambia zo ka bo fundi. Ngodjo emana enamna nilo Farantsa inu. Tsitabiha, wallahi ngodjo isha wandru wahambia uka hata warengwa otage. Wende hata waka udobihwa, we ulwaya, watulwa mafuko, waka utolwa ze nguo, tsidji nda hupviniwa, nda hupvini ze Libye, ngodjo uhambia uka bo fundi tsono souffrance. 5 ans na 3 ans ya souffrance na tabu na dja, ngono yapvaha enamna niliyo Farantsa pvanu bo fundi. Nilo na logement, na nyumba, na wana, na mapapier. Eyi hutsika nizo. Ko mi ntsoka hamba ntsovuka mahala nakaya randzi, basi Mungu hontowa hatsoni waswilisha. Hanibe, tsiba hapvo na hadja, ntsohundra mdrume, bo fundi. Ho hudja ntsohundra mdrumshe, bo fundi. Tsabwa bo fulani hadja apvo ngena mahana maha, eka tsohundra barongo. Nge yapvo kadja tabiha, hadja direct, kadja ona souffrance. Hadja apvo ze ndrongo zahe kazitsukiri, hata na pvo nge yapvo 5 ans na 10 ans. Bo fundi tsitabiha, tsipviri hula, tsiwono tabu, tsidja, bahi badi kweli Mungu. Ye udjo hazililiya mdru zila ndzao, na pvala ngudjo kaudjanike mdru, basi ntsohundra mdrume, hanlola, ye makartasi ya buha, tsiza, subhanallah, tsihundru nyumba, bo fundi, ya Allah, yani, ya Allah, ya salam, wallahi al-azim. Yapvo pvaho we uliyo, ulo Farantsa, ulo Marekani na Angleterre na tsidji nda hu, ze tabu ulo nizo, kamakini bapvo Mungu ngwandzo ya uheze. Bo fundi ngami Farantsa déjà 5 ans ze ndrongo katsukiri. Kurantsi waka makini wa courage. Bapvo Mungu ngwandzo uheze. Utsiziye zila zatsongeza Mungu ya hwandzo yandzo unike. Uka utowa swadaka utsiziye, bapvo yende yatsongeza Mungu yandzo uheze, yatwa hunika zindji. Halafu udja uziya, ati découragé apva hamtsutowa swadaka tsena, apva basi batsitiya, tsindjari mwa dua trois fois, apva mtsutowa, Mungu amba, aha. Pvanu tsihuzilila le dala, watsambilwa ntsihulise shahula, dokteri. Mwanadamu yambilwa ntsimlise, uka dokteri hamba, ni Mnyezi Mungu tsihuzililiya rantsi, ili ukontinye ze ndjema mbapvi rantsi. Pvanu mwandzo ni uhose, ni utukuze, ni unike zindji. Mi ndo hudjuwa, pvake mdru adjazi ya découragé, harida djimenyele. Allahu Akbar. Masikini mwanadamu roho yahe yetsopveza ha découragé. Ndapvana Mungu ngwandzo mnike. Mwanadamu Mnyezi Mungu hamba خلق الإنسان من عجل. Mnyezi Mungu hamba mwanadamu haumbwa na pupa la harara. Yo nde Qur'an. خلق الإنسان من عجل. Mwanadamu aumbwa ha haraka. Yaani, yena papasa haraka, haraka. Asa ntrongo pvale, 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 kazipara pvale. Pvale basi ngutsona mabala dua kedjakiri. Kadjazipara pvale, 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 direct ngutsona mabala. Mngu katsumwandza. La. Tsi sha mkana baraka. خلق الإنسان من عجل. Izo watukufu wa imani. Iyo nde hadithi ya pvili, ngaridjo uziya apvo, rimnikeni eza he masi, haukaya ye masi iyo, ye namna ya huitowa, ribakisha na 2 minutes basi, tsikana 5 minutes, ze